Ильяс Кулаковскай Удаҕаннар Удаҕаннар дьахтар ойууннар, кинилэр таҥас кэппэттэр, дүҥүр туппаттар. Дэйбииринэн, сылгы сиэлин арыынан умунуохтаан баран уокка салата түһэн ылбыт сүүмэх кыыраллар эбит. Былыргыга ураты аатырбыт удаҕаттар Үс Бүлүү түгэҕэр Бэдэрдээх удаҕан, Уус Алдаҥҥа Бэдэрдээх удаҕан, Тааттаҕа Сакалаат, Дабдарыйа удаҕаттар ити бары күлүктэрин киһи быһа хаампат улуу ахан удаҕаттар эбит. Удаҕаттары хайа да бэйэлээх ойуун сиэбэт. Сиэри кэллэхтэринэ оҕолорун кэнэҕэскитин бүрүнэллэр диэн буолар. Ойуун абааһыта онтон сиргэнэн баран хаалар. Оттон удаҕан бэйэтэ сиир. Ити сиэһии диэн ойууну бэйэтин сиэбэт, кинилэр ийэ кыыллара сиэһэллэр. Ол эрээри кыайтарбыт ийэ кыыллаах ойуун ийэ кыыллаах ойуун өлөр. Үрүҥ, кыһыл буолан арахсан кыргыһыы кэннинээҕи удаҕаттартан кэпсээннэринэн Дыгыйык улахан дьиктилэрдээх киһи быһыылаах. Саҥаһым Балбаара, бассабыык Балбаара, Лөгөнтөйөбүнэ Кулакуоскайа, Говорова. Биирдэ оҕолонуом дуо диэн Дыгыйыктан ыйыппытым. Ону кини биир уол оҕолонорбун саарбаҕалаабакка эттэ уонна ол уол самыытыгар киһи эрбэҕинэн саба баттаабытыныы тордообут курдук түүлээх хара мэҥнээх буолуоҕа диэн эппитэ. Онтуката уот харахха кэлбитэ, оҕом Федя самыытыгар үкчү Дыгыйык эппитин курдук мэҥнээх этэ диэн ураты сөҕөн кэпсээбитэ. Быраатым, кырдьык, оннук дьикти мэҥнээҕэ.